Oh, game, game. Galing. Saan ka galing? Tubig ha? Oo. Natin kung ka. Mahina. Wag. All one. Titikon. Tuan. Uli. Babato ka pa, ha? Five, 2. 6-2. Sainan. Ay, yala. 7-4. Harap! Likod, ayun, kabla. 8-4. Harap! Wala, good. Tira ko ya. Nice 7. Pang change. Change. 10-7. Si Max, engineer. Idol, kampi tayo. Putik. All-star kayo eh. Yaka mo na. O, sige. Si Mac lang, ano to? 3 katumbas dito eh. Kainan? Oh. Wala, binato. Patay. Dos. 5-1. Kita mo ulo mo. Sige pre, drive mo. Sitar din yan. Oh! Tira mo. Nice one. Diba? Ayun na. 8-4. Baba, kulang sila. Paano bola? Ayan kay Paulo. Tira pere. Ito na. Okay. Tira Pau. Atin. Ayan o. Ay, sayang. Sa akin. Ang lakas tira mo, Pau. 8-4. Pwede uno, pwede dos, oh. 8-4. Pasok, Rob. Cut ka, Rob. Patay na naman. Hurt! Iwalay. Eight four. Dos ha, wala tayong dos. Wala. Ay. Diretso mo na pre, diretso mo. Foul! Oo, labas. 8-4. 8-4. Oh, hold. Nakados pa, ha? Yes. Yan na, engineer. Tira na. Kados pa yan. Tira na. Huli. Wala. Wala. Labas. Relax. Oh. Foul. Nice. Sumabit eh. Kundi sumabit, pasok yun. Sayang, nabutan. Grabe si Jeff.
Hoy, walang inuman. Illegal. Illegal kaka-depensa eh. 8-4 ha. Kay Paolo. Screen na mo. Ano, Vicencio, parang kasi eh. Tira! Wala. Boys! Si ano, sige mo. Yo. Sa akin. Binuha ka na. 8-6. Dos. Baba. Man, pwede mo na yan! Tubig, patubig muna kayo. Nauuhaw na kami.